Sebelum saya melanjutkan membacakan yang telah masuk pertanyaan ke bidang dakwah, saya memberikan kesempatan dulu kepada ibu bapak pemuda-pemudi yang bertanya. Ada yang mau bertanya kepada Ustaz? Oh, Ustaz. Ustaz biasa di tati Ustaz. Mohon. Oh, kesepuhan ya. Kesepuhan. Halo Ustaz. Iya Ustaz. Nah, itu Ustaz. Enggak kesepuhan bilih nu sanes teu uninga jamaah di Facebook ya. Sebatkeun nami domisili sareng hobi. Itu mah nanti di belakang layar. Belakang layar siap. Ku Indonesia Ustaz. Ya sabar sultan. Di Indonesia ya. Yang berdiri di negara yang penting Ya. Untuk bina anu berbikin kesimpulan teh ya tos baku saja masih aya kepanasan saat ini. Ya, abdi bari nyamil Pak Haji. Lu 48 tadi sareng 7 anggota badan anu kedah antar karena tempat sujud. Anu tangkos ya sadananya pantos ulingan atau baku ya usamanya ti antawisna dalil nu 48 sing eta teh dimuat dina Subul Salam jilid kajazannya. Nomor 31 menurut hadis nate kanu ngamuat masalah babu sifati sholat. Pemilihan tepat uningan kita tulis nama di Ibnu Abbas katanya saur anjeunna umirtu an asjuda bi sab'ati azmin anil jabhati wa asahu biyadihi ala anfihi wa yadaini wa hubbatayni wa atrofil qadamain anu bade ditaroskeun dalam kapanasaran teh kan 7 tulang eta teh kedah kena karena tempat sujud. Sedangkan ningali kondisi sapasalena hiji di antawisna mazhab Syafi'inya sagedeungeun ngangge hikmah teh kan ngangge cadar. Jelas upami ngangge cadar terhalang pun cadarna boh kana dahina atanapi kana pangamunna. Atanapi di zaman ayeuna mazhab Pak Jokowi ya kan ngangge nanya teh masker. Ngangge masker. Sekali ngangge masker kan hidung teu antel geus. Oke, ka ibu-ibu mudah-mudahan terwakili anu salat ngangge mukena lebar. Kadang Ustaz upami begitu bruk bade sujud teh si mukena langsung kana pangsujudan sehingga anggota anu kedah langsung ke tempat sujud teh terhalang tah ku. Iya. Mukena. Ya, dengan cara seperti itu masih biasa tanah pinter. Atanapi anu ngangge kopiah wae, nu ngangge kopiah kan sakapeun sok ngahalangan kana dahi. Biasa 2. Mangasa terakhir jadi terakhir 2. Jadi terakhir mohon. Tadi mah mau qadimah tadi. Nu kadua dia anu nuju hangat lah dibicarakan saja. Tapi masih katinga simpang siur. Mohon. Ingat pas kawis muqaddimah khutbah. Ya. Kan aya sakawol dina muqaddimah teu kedah ngangge sholawat. Iya. Jalanan Rasul tidak pernah mencontohkan. Betul, ya. Jeta. Kaduana Ustaz, anak maca kumpulan-kumpulan khutbah Kiai Haji Komarudin Saleh Allah yarham itu anjeunna ngumpulkeun khutbah Jumat judulna dugi ka 125 judul. Meh sadayana dina muqaddimah ngangge sholawat mung teu ngahiji sareng awal. Salos kieu. Alhamdulillahirabbil alamin deui ka hese. Tapi sok diimplik-implik ka hanatna Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ashabi ajmain. Nyuhunkeun penjelasan sajelas-jelasna supados aya pegangan anu tangtos. Seueur dudukkeun mah ngan terbatas waktu. Terbatas. Atuh nuhun kana sesana mah dipengker. Di belakang biasanya. Iya, nuhun. Pangastat langsung Ustaz. Ya, Pak Haji. Atur nuhun ka kasepuhan anu parantos katawis ageng perhatosan ka urang sangkan urang apik kitu dina ibadah kalebet oge dina khutbah.
Anu kahiji Bapak Ibu, inti tina hadis umirtu an asjuda atau amaron nabiyu rojulan an yasjuda. Inti bahwa yang paling pokok sanes masalah adekna, sanes masalah kena kedah langsung atanapi kahalangan. Tapi inti masalahnya yaitu kaifiat sholat saat sujud melibatkan 7 anggota. Saya ulangi, perintah untuk sujud dengan 7 anggota yang jadi pokok bukan terhalang atau tidak, tapi ketika sujud, kaifiat sujud itu harus melibatkan 7 anggota. Oleh karena itulah yang paling repot tuur, Pak Haji. Tuur mah pasti katutu. Kan tidak mungkin tuur di bolongan. Nah, inilah yang paling pokok. Kenapa? Karena ternyata dalam prakteknya ada orang yang nanti justru melibatkan tidak 7, 8 dengan lengan ketika sujud. Maka siga depa anjing. Mohon maaf Pak, jadi siga anjing kieu. Nah, maka Nabi melarang untuk seperti anjing lalu menyuruh irfa, angkat, supaya tidak seperti anjing karena jadi 8. Nah, itu inti sekali lagi pokok masalah yaitu kaifiat sujud harus dengan organ itu, karena selebih dari itu akan menyalahi kaifiat. Yang kedua, ditakdirkan ini untuk perempuan lah Pak Haji. Untuk perempuan yang asalnya terlarang justru menjadi dianjurkan melebihi. Maka isbal bagi perempuan itu boleh bahkan dianjurkan karena menghindari orat. Sehingga mukena tong pas-pasan, pameget mah justru entong ngagapuy, mahwal ngagapuy, sorry ngagapuy. Nah, istri mah di langkungan, kalebet panangan di langkungan, sampean di langkungan, kalebet irada di langkungan, itu dalam rangka justru menjaga orat. Sehingga Fatimah bertanya kepada Nabi, bagaimana kalau pakaian aku melebihi batas? Maka justru untuk perempuan diturunkan dari batasan normal biasa agar terjaga. Begitu Pak Haji. Nah, ayeuna kumaha cenah Ustad, urang Nabi sami nganggo imamah. Dalam prakteknya Nabi ketika mungkin dikieukeun kieukeun, ketika tidak mungkin disepertos kieu, kalebet nu jabrig. Nah, nu jabrig itu dilarang karena jangan sampai mengganggu salat. Maka lamun tiasa dibeungkeut atau Nabi dikapengkerkeun. Itu maksudnya, bukan jadi syarat sah sholat kedah langsung. Jadi kenging tidak membatalkan sholat. Yang kedua, nah ini penting adanya orang tua khususnya di Katapang, karena saya yakin generasi baru termasuk Ustadz Hilman can apaleun Ustadz Komarudin Soleh. Jadi kesepuhan saya kumpulkan bukan hanya Ustadz Komarudin Soleh, Ustadz Abdurrahman sampai kepada Ustadz Sudibja. Dari buku-buku lama di majalah Risalah aya khusus kumpulan khutbah, di rubrik khutbah, ternyata orang tua kita awal-awal mah pakai sholawat. Saya ulangi, awal-awal pakai sholawat. Setelah saya nanya, saya yang masih ingat waktu saya tanya itu Allahu yarham Ustadz Syarif Sukandi, kemudian murid-murid Ustadz Abdurrahman yang lain. Jadi memang dulu orang tua kita menemukan hadisnya begitu. Tetapi oleh generasi baru dari zaman Ustadz Latif, generasi para murid sampai sekarang, ternyata hadis-hadis yang dulu itu dipakai oleh orang tua, menurut orang tua mah beres dah zamana.
Nah zaman sekarang ternyata ditemukan doib, sehingga lahirlah buku para sesepuh Persis generasi murid, yaitu cara khutbah Rasul di antawisna diluluguan ku Ketua Dewan Hizbah waktu harita Kiai Haji Usman Solehuddin, bahwa tidak ada syariat sholawat di dalam khutbah baik dari Nabi maupun para sahabat karena hadisnya doib. Karena itulah digunakanlah di Persis yang terbaru. Bukan berarti orang tua kita salah, tapi itulah masa ijtihad waktu itu. Gitu kesepuan? Ya, nuhun sami-sami.